болчарах, эхартахь болчарах дона. Цундела Дала мукъалахь вай. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Украинех лаьцна рогӀера шога дӀахьедар дина. ХӀинца Кадыров Рамзана тактикан зарратан герзах пайда эца тарло аьлла. Билгалдаьккхина, нагахь санна шега хаьдча, ша иза хьоьхур дара аьлла. Вот если меня бы спросить, я что сделал бы? Сразу очистил бы Луганск, Донецк и дальше начал бы работать. Заявил бы, если хоть один наёмник, хоть один наёмник будет на Украине, да он, вот, мы даже под, да вот тактическую, да он, ядерную, да он, удар сделать там и по определённым точкам там, и чтобы не шутили с нами. Оцу видеокхайкхам тӀехь Кадыровс коьрта тӀемалошна билгалъяьхира, Донецкан, Луганскан кӀошташ дӀалацар ду аьлла. Кху кӀиран чохь Оьрсийчоьнан арми оцу агӀор чугӀортаре ладоьгӀуш бу Украинан Ӏедалхой. ТӀеман аналитикаша Донбассан къилба къилбаседа а яккха къуьйсу тӀом тӀеман йист ялар лору. Кадыровс Оьрсийчоьнан президентан Путин Владимиран тӀеман куьйгаллин позицеш евзаш хиларна тӀе а тевжаш чӀагӀдо, кхечу агӀонашкахь иштта Киевехь тӀегӀортар юхакарладоккхур ду аьлла. Цигара Оьрсийчоьнан эскарш юхадахар кхечу хӀума дац аьлла цо. ТӀеман стратегехь хуьлуш хуьлу иштта меттигаш, дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Если Киев не будет полностью, да он, выполнять все обязательства, которые предлагает наш верховный главнокомандующий, да он, война не остановится. Видео тӀехь иштта Кадыровс шозза гайтира, цо чӀагӀдарехь, тӀехь ерриг тӀеман меттигаш билгалъяьхна йолу Мариупольн карта. Нохчийчоьнан куьйгалхочо бахарехь, и ша а ву тӀелатар кечдеш. Кадыровн куьйга кӀел долчу дакъойх Украинехь TikTok эскарш олу. Киевн хаамашца доккхачу декъана кадыровхоша лелорг меттигера бахархошна кхерамаш тийсар, хӀиттина видеош яхар ду. Кху деношкахь Кадыров Рамзанан Telegram-каналехь керла хаам гучубелира республикера шайн лаамехь Украине дӀаоьхучех. Масала, царах цхьаъ ву Туркойчохь вехачу Нохчийчоьнан куьйгалхочун критикан Халитов Хьасанан ваша. ТӀаме дӀавахале хьалха оппозицин блогеран гергарчо дӀахьедира, ша Делан дуьхьа воьдуш ву тӀом бан аьлла. Юха камерана хьалха «Ахмат — сила» элира. Цул масех де хьалха Закан-Юьртара шен ваша нуьцкъаш дӀавигар хаийтинера Халитовс. Кадыровс Украине вахийтина бохуш дӀахьедар дина важа шен лаамхо Чехкиев Руслан ву. Кхиазхо волчу хенахь цо къобалйина йоцчу Ичкеригахьа тӀом бина, юха Бури-гӀалахь эккхийтар дарна кхел йина вара, Нохчийчоьнан куьйгалхочо информаци зорбане яккхале хьалха и велла лоруш вара. Зорбанаш яздира 2018-чу шарахь, водогӀучу хенахь герз тоьхна вийнера иза аьлла. Аллаху акбар. Чехкиев тӀехь волчу видеон комментари еш Кадыровс дӀахьедина, бераллехь шен даймохк ларбеш тӀом бина цо аьлла. Иштта аьлла цо федералан ницкъахошна дуьхьал тӀом бинчу Ичкерин агӀончех. Нохчийчоьнан куьйгалхочун критикаша шеконе диллина цунна хиллачу дахаре хьаьжча Чехкиев Оьрсийчоьнан эскарца шен лаамехь тӀаме вахана бохург. Кавказ.Реалиина еллачу комментарехь Украина ларъян шайн лаамехь вовшахтоьхначу нохчийн батальонан командиро Осмаев Адама дӀахьедира, Кадыров Рамзан тӀаме хьийсаво хьажо йиш мел ерг, шайлахь заьӀапхой, цхьана хӀуманна тӀехь бехкалла баханарш болуш.